Nnaabagereka w'Abasoga twa. Tulija kuvumira edaakiika dhiti. Buti bwe bwamubwaine iwe oteesa otya? Kiki ky'oli te? Eh, iwe Okola okola ogunwa oti nte ya mazzi. Toikirizibwa kwiramu kwogera ku Nnaabagereka na Kyabazinga. Eh, tukite tukitegeire. Waba waba munyankole ki? Buti ki oja kola otya? Okola ogulinda ogukuli oti kitebe kya gaali. Leka amale ovuma ono oyasaamirire. Eh? Imuna bw'onaategeera nti mulaalo okolewo ki? Eh, buti ki? Oliteesa ki kyene ky'oliteesa? Ndi kubuuza kiteeso kyo. Toiranga mukubisa Kyabazinga na mukyala ghe mu kanwa gwo. Omuba ate tokiirangamu. Ogwo omunwa ogukuli oti kyagi gwona ogwogera osomala mu Toyasamirira totolayi na kamera togere. Data gwoli.